Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour ozordi Zedi le 22 Fevriye. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Sesel, ansanm avek Labank Mondyal, in organiz en konferans enternasyonal kot delege pou partaz leksperyans e diskit fason pour ganny finansman pour devlop zot sekter lekonomi ble. E plizyer manm delegasyon sorti Labank Mondyal kot sa konferans in rann en vizit kourtwazi Prezidan Faure apremidi. En dokiman in sinyen pour fer de nouvo landrwa dan delo Sesel, Park Maren Aldabra e en rezyon ant Amirant e Ban Fortune vin zone proteze. E dan larezyon, gouvernman Maldiv in dir i pare pour fer kozri avek lopozisyon pour fer keksoz retourn normal laba. Nou al lo bann detay aprezan. Delege sorti dan en dizenn pei Lafrik pe zwenn dan en konferans enternasyonal ki pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon pour partaz leksperyans e diskit fason pour ganny finansman pour devlop zot sekter lekonomi ble. Sesel pe organiz sa konferans ansanm avek Labank Mondyal. Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Depite e Speaker Lasanble Nasyonal Nicholas Prea ti parmi plizyer envite distenge ki ti asiste louvertir sa konferans. Plizyer lorganizasyon enternasyonal, envestiser etranze, sosyete sivil e osi syantis i prezan kot sa konferans. For a small island state like us, there is no other alternative. There is no plan B. There is no other option. The ocean is sine qua non. It is our prosperity today and for our children. And threats such as climate change, marine pollution, illegal activities, and overexploitation are at the forefront of our action at home and internationally. Se dan sa fason ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti dekrir sitiasyon ki Sesel e plizyer lezot pti leta zil i vwar zot ladan an relasyon avek zot losean ki zot depan bokou lo la, kot louvertir ofisyel sa konferans enternasyonal pour diskit fason pour ganny finansman pour devlop sekter lekonomi ble dan en fason ki soutenab. Vis Prezidan Meriton ti dir ki bann rankont parey alor i loportinite pour bann pei partaz leksperyans e solisyon ki'n marse pour zot. I ti dir ki pandan sa bann dernyen lannen, Sesel in fer bokou e zwe sa rol dirizan dan devlopman lekonomi ble, me menm sa, i bezwen devlop plis partenarya avek bann lezot pei e osi lo nivo lokal. Zisteman, fason ki sekter prive kapab zwe en pli gran rol dan devlopman lekonomi ble i enn bann size ki pe domin diskisyon kot sa konferans. Letan i ti pe adres bann delege, Vis Prezidan pour Devlopman Soutenab kot Labank Mondyal, lorganizasyon ki pe organiz sa rankont ansanm avek Sesel, ti sit plizyer legzanp kot partenarya avek sekter prive in marse dan plizyer pei pour rezoud bann problenm tel kot pwason ti pe ganny lapes an tro e osi polisyon. I ti eksprim swe ki sa konferans ti kapab anmenn bann nouvo lide pour protez losean. The funding available from individual governments and development banks will never be enough to address the magnitude of the challenge that our oceans are facing today. So complementary or symbiotic investments from public and private sectors can yield good returns, create jobs, and protect the coasts and oceans if the conditions are right. Touzour dan kad zefor pour anmenn plis lenvestisman dan en fason ki soutenab, kot sa konferans ti annan lanons ki Labank Mondyal pe travay ansanm avek Sesel pour finaliz sa ki apel en Blue Bond. Sa i en fon lavaler 15 milyon ero ki pou al anver bann proze soutenab dan sekter lapes. Konseye espesyal pour lekonomi ble, Msye Philippe Michaud, i dir ki enn fwa ki sa fon in etabli, plis detay pou ganny pibliye. Antretan, pour retourn lo size enplik sekter prive plis dan devlopman bann proze lanmer ki soutenab, Msye Michaud ti fer remarke ki menm si i annan bokou lanfaz ki pe mete lo sa size, i ankor annan bokou difikilte lo teren dan lenplimantasyon. Nou konnen ki ease of doing business dan Sesel i pa telman bon. E nou bezwen reelman servi sa bann lokazyon ek Labank Mondyal, ek lezot enstitisyon pour amelyore. Mon krwar sa meeting i en bon lokazyon pour sekter prive osi lev lavwa pour dir ki pa pe mars byen, ki zot krwar nou ti devret fer, ki gouvernman ti devret fer, e akoz fransman, nou bezwen koz fran. I dir ki en lot problenm ki pe met retar dan devlopman lekonomi ble i sa mank lekspertiz e dimoun kalifye pour travay dan sa domenn. Akoz finalman, tou desizyon ki ou pou fer, i baze lo bann lenformasyon korek, syantifik, i pa zis en lenformasyon baze lo sa ki mon krwar, sa ki ou krwar, ou konnen, nou bezwen reelman fer en letid serye e tre souvan, mon krwar nou en pe per pran bann desizyon ki nou bezwen pran, ki pou petet en pe penib, me selman a long term, i pou benefis tou dimoun. Apard bann zofisye gouvernman dan domenn lekonomi ble sa bann plizyer pei Lafrik, sa konferans pe osi anmenn ansanm bann syantis, envestiser etranze e osi biznesmenn enternasyonal e osi lokal. Sa konferans i terminen demen e i swiv rankont ministeryel bann pei Afriken ki ti fer lo lekonomi bann losean e sanzman klima ki ti fer Moris an Septanm 2016. E swivan sa konferans bomaten, plizyer manm delegasyon sorti Labank Mondyal ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure apremidi State House. Sa ti enkli Direkter Senior pour Lanvironnman ek Resours Natirel, Karine Kemper, Direkter ki okip bann zafer Sesel, Mark Lundell, ek Vis Prezidan pour Devlopman Dirab, Laura Tuck. Minis pour Finans, Peter Larose, ek son Sekreter Prensipal, Patrick Payet, ti la zot osi. Madanm Tuck in dekrir Sesel konman enn bann pei ki pe fer byen dan lekonomi ble e in konplimant Prezidan Faure lo bann linisyativ ki Sesel in pran pour fer avanse sa sekter. We discussed the plans for development of the blue economy here, whether it's involving PPPs, which is how to bring in private investment to complement the policy and regulatory approaches that the government's putting into place to allow the private sector to thrive, at the same time protecting the coasts and the oceans from overfishing and so forth. Plans to develop, for instance, tuna canning and other kinds of private sector investments to allow for economic growth. I think this partnership between the World Bank and Seychelles is extremely productive. We're very pleased with the progress that they're making. And we discussed, we have a new partnership framework that we'll be taking to our board soon. We discussed other areas across the whole economy where we will be able to provide support in the future. De nouvo landrwa dan delo teritoryal Sesel in ganny idantifye konman zone proteze. Sa i Park Maren Nasyonal Aldabra ek en sit bote natirel ekstraordiner depi rezyon Amiran ziska Ban Fortune. Sa i form par proze pour fer 30% zone ekskliziv ekonomik ek lanmer Sesel ganny proteze. Ti pandan en seremoni yer ki Minis responsab pour Lanvironnman ti siny dokiman pour fer sa de nouvo landrwa vin bann zone proteze. Park Maren Nasyonal Aldabra ek sit bote natirel ekstraordiner Amiran ziska Ban Fortune i form parti plan spasyal maren Sesel. Sa plan ki tonm anba Minister responsab pour Lanvironnman i regroup plizyer lezot lorganizasyon e zot travay i pour idantifye bann landrwa pour ki 30% zone ekskliziv ekonomik ek lanmer teritoryal Sesel i ganny proteze. Sa proze sipoze konplete konmans ganny enplimante an 2020. Son bi i pour ogmant proteksyon lamarin, konbat bann lefe sanzman klima e siport lekonomi ble Sesel. Premye staz sa proze in konplete pour idantifye e protez 15% zone ekskliziv ekonomik Sesel. Sa i Park Maren Nasyonal Aldabra, ki toutotour Aldabra i 74,000 kilomet kare. Lot i en sit bote natirel ekstraordiner, Amiran ziska Ban Fortune. Manmzel Elena Sims, i kordinater sa proze, i dir ki sa lanons pa vedir ki dimoun pa pou kapab al dan sa bann landrwa. I dir pou annan restriksyon lo kote eksplwatasyon resours kot Park Maren Nasyonal Aldabra e sit bote natirel ekstraordiner Amiran, dimoun pou kapab kontinyen al lapes. Sa landrwa in ganny designate anba menm lezislasyon konman en Area of Outstanding Natural Beauty. Dan sa landrwa, nou pa pou restrict access ankor. Peser pou still kapab al lapes, nou bann artizanal ek nou bann semi-industrial. Pou annan restriksyon lo industrial fisheries, sa i kler. Selman nou pou bezwen fer bann management plan pour sa landrwa ki kekfwa la, ou ava annan, i pa ankor ganny devlope, savedir ek konsiltasyon ek nou bann peser, nou pou devlop sa bann plan pour nou kapab zer sa landrwa, ki dan lefitir zot pou kapab kontinyen lapes e ki zot pou kapab kontinyen annan en reveni. So the whole goal pour sa dezyenm landrwa i pour nou kapab soutenir nou lekonomi ble. Sa Park Maren Nasyonal Aldabra i pre avek Zil Assomption, en landrwa kot en fasilite militer pou ganny fer. Minis responsab pour Lanvironnman, Msye Didier Doglé, i dir ki sa park pa pou ganny afekte depandan lo kalite fasilite militer ki ganny fer. Si, par egzanp, ou pran en legzanp, sa Coast Guard ki nou annan dan Victoria, napa major lenpak ki annan lo Victoria li menm. Ou pa'n zanmen deza tande pour dir i annan gro problenm konsernan sa Coast Guard akoz i la dan Victoria. Alor, i depan egzakteman kwa ki ou pe plan pour fer, e fer sir pour dir whatever you plan i konpatib avek sa landrwa li menm, pour dir i pa pou annan en lenpak ki negatif, ouswa si i annan, ou bezwen annan bann plan ki mannyer ou pou kapab redwir sa lenpak e mitigate sa lenpak. Direkter Lakonpannyen Planifikasyon Losean ek MAP, Joanna Smith, i parmi bann dimoun ki'n ede idantifye sa de landrwa. I dir zot in fer sa apre plizyer diskisyon pour konn bann landrwa ki annan bann lespes ki merit ganny proteze. The aim is for Seychelles to have a fully well-managed ocean. So all the way from the shoreline to 200 nautical miles offshore. So some of those areas will have restrictions and uses because they're not compatible. For example, where maybe whale sharks are, or a spawning area for the rabbitfish, or where seabirds are foraging during critical nesting periods for their chicks. Dezyenm faz sa proze i pou idantifye lot 15 poursan zone exclusive ekonomik ek lanmer teritoryal Sesel pour proteze e en fason pour adres lefe sanzman klima. Enn fwa ki sa 30 poursan in fini ganny idantifye konman zone proteze, se la ki zot pou konmans travay prosedir e mekanizm ki mannyer sa bann landrwa pou ganny zere. Komisyon Eleksyon in konfirmen ki tou keksoz in pare pour sa eleksyon parsyel ki pou fer dan distrik Anse Boileau sa wikenn. Sa lanons ti ganny fer dan en rankont avek bann reprezantan parti, obzervater lokal e medya. Sa wikenn, zabitan Anse Boileau pou al vote pour elekte en nouvo manm Lasanble Nasyonal. I annan trwa kandida ki pe konteste dan sa eleksyon, sa i Msye Louis Loizeau ki sorti Seychelles Patriotic Movement, Msye Philippe Arissol, Linyon Demokratik Seselwa, e Msye Ralph Volcere ki li en kandida endepandan. Zisteman, Komisyon Eleksyon in konfirmen ki tou keksoz in pare pour eleksyon parsyel sa wikenn. Sef Zofisye Eleksyon, Dora Ernesta, i dir ki pour sa enn eleksyon, bann zabitan pou vot kot lekol Anse Boileau dan lord alfabetik pour fer keksoz pli fasil. Nou pe fer nou trwa laklas. E bann dimoun pou ganny groupe dan lord alfabetik. Nou pe konmans A, A I, zot al vot dan lasanm, laklas nimero 1. Nou ava pran nou prezan Fanchette ziska, par egzanp, Mathurin, li i ava al dan lasanm nimero 2, sa group dimoun. Epi nou a kontinyen avek lot M ziska Zialor, zot ava al dan trwazyenm laklas. Alor, konman vini, nou a konmans diriz zot pour zot al fer laliny devan sa laklas. E nou pou'n label li tou, e an tou, nou annan nou 3314. Alor nou'n sey fer en pti kalkil, at least 1000 keksoz dimoun i a per sak laklas. Komisyon Eleksyon in dir ki dimoun ki pou vin vote pou bezwen anmenn swa zot kart idantite oubyen paspor pour idantifye zot lekor e ki zot pa aksepte driving licence. Pour sa eleksyon parsyel pou napa lavant lalkol dan distrik Anse Boileau. Lalkol pou ganny restrikte pour lavant depi 11 er diswar, Sanmdi le 24 Fevriye, ziska Lendi le 26 Fevriye, 11 er 30 bomaten. Sa i aplik pour tou laboutik, bar, kot i vann bakak ek lapire. Bon, lotel li, i pou kapab vann son lalkol ek bann dimoun ki pe reste dan lotel, me restoran i tonm parey public bar. I a vann lalkol selman zis bann dimoun ki pe konsonm manze dan restoran, pa pou sorti avek. E si okenn dimoun, marsan, ouswa dimoun i ganny war pe aste lalkol dan sa bann ler restrikte, aksyon pou ganny pran avek piblik ki'n aste lalkol li menm e avek marsan ki'n vann sa lalkol. Par kont, menm si sa restriksyon lalkol i zis Anse Boileau, lapolis in dir ki son plan loperasyon pour sa enn eleksyon pou lo nivo nasyonal. Nou pou annan patrol, par egzanp, dan tou rezyon, nou annan sis rezyon, sa i enkli Praslin La Digue, apre isi Mahé, ki pou ongoing. Sa i an deor loperasyon normal bann stasyon endividyel lo nivo sa bann rezyon. Lapolis in osi dir zot pe kontrol akse transpor ek landrwa kot vote pe fer. Nou annan zis en pwen akse, e sa i par kot pon lekol li menm. E Dimans, e i koensid avek lanmes par egzanp. Nou pou annan osi involvement seksyon trafik, bann zofisye, pour zisteman kontrol en pe akse. Bann voter pa pe ganny drwa park andan the perimeter kot eleksyon pe deroule, ki vedir depi from pon ziska andan sa perimeter, i pou petet bann dimoun ki pe al lanmes ki pou kapab park, bann dimoun ki vin vote petet ganny drop off e zot bezwen sorti. Pour distrik Anse Boileau, i annan anviron 3300 dimoun ki lo lalis voter. E stasyon vote Dimans pou ouver depi 7 er bomaten ziska 7 er diswar. Nou konnen dan by-elections, kantite dimoun ki vin vote i zeneralman pli mwens ki dan general elections, e sa pa zis Sesel, i osi lo nivo rezyonal e enternasyonal. Be nou isi Sesel, nou pe ankouraz bann dimoun pour vin vote, akoz ler ou vin vote, ou fer en swa pour dimoun ki pou reprezant ou dan ou distrik. So si ou pa vin vote, sa ki'n vin vote ki pou fer sa swa pour ou. Eski sa ki nou anvi ki en lot dimoun i fer en swa pour nou, oubyen eski nou, nou fer sa swa nou menm nou? So, komisyon sa ki pe dir se nou pe ankouraz tou bann dimoun Anse Boileau pour desann pour vin vote. Pour sa eleksyon, pou osi annan trwa stasyon spesyal ki pou ouver Sanmdi le 24. E sa i Perseverance, Baie Ste Anne Praslin e kot lakour dimoun aze Anse Nord 2. En dezyenm group obzervater eleksyon in ofisyelman lans son misyon obzervasyon pour sa eleksyon parsyel. Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Demokrasi, ARID, pou annan 15 obzervater. Zot in pret serman bomaten e osi zwenn le trwa kandida. E ARID i dir dan en kominike ki dan sa rankont in met lanfaz ki mentenir lape ek larmoni pandan sa peryod eleksyon i enportan e osi pour respekte bann diferan pwennvi. Touzour dan sa kominike, ARID i osi demande ki lanons rezilta i ganny fer an piblik, en lide ki dir le trwa kandida i siporte. Apard ARID, i osi annan Citizens Democracy Watch Seychelles ki pou osi obzerv eleksyon. En Seselwa ki sorti Sid Afrik in ganny arete apre ki anviron 205 granm sa ki lotorite i soupsonnen i eroin ti ganny trouve dan son posesyon letan i ti debarke lo erport Pointe Larue yer swar. Sa i en madanm 47 an, en cleaner ki reste Bel Air. Zofisye Biro Nasyonal Kont Drog in osi aret en lot sispe dan sa ka. Sa i en zonm 33 an, en drayver pirat ki reste La Gogue. Toulede sispe in pas ankour ozordi pour lofans enportasyon drog kontrole e lakour in ordonnen ki zot ganny detenir pour 12 zour ziska ki zot repas ankour le 5 Mars. Sesel in amelyor son pozisyon lo lendeks ki mezir persepsyon koripsyon. In ganny klase 36yenm dan 180 pei lannen pase. Sa lenformasyon in pibliye par Transparency International ki dir ki depi ki sa lendeks in etabli an 1995, sa i pli bon performans ki Sesel in anrezistre. Pli move performans Sesel ti an 2006, kot i ti ganny grade 63yenm dan 163 pei. Zis pour rapel ki lendeks persepsyon koripsyon, CPI, i met piblik okouran nivo koripsyon ki zot in dekouver dan sekter piblik selman. Lorganizasyon ki fer zot depans atraver Departman Finans pou aprezan resevwar en servis pli vit, la ki Departman Finans in donn en limit lo lakantite zour ki prosedir peyman i devret ganny fer. Sa apre ki in annan bokou konplent sorti kot bann dimoun ki fer louvraz pour bann departman gouvernman ki dir zot tarde ganny peye. Departman Finans i dir ki si bann minister pa respekte sa dele letan, zot pou bezwen pey sa kliyan lentere. Pandan plizyer lannen, bann pti kontrakter ki fer louvraz pour bann departman gouvernman in konplent ki i pran tro bokou letan pour zot ganny zot larzan apre ki zot in ofer serten servis parey konstriksyon. I osi annan bann lekipman ki bann departman i aste avek lezot lakonpannyen kot zot bezwen rod trwa diferan kotasyon pour donn kot Departman Finans, avek bi retir aryeraz e asire ki bann dimoun i ganny peye aler. Departman Finans in met an plas en polisi ki'n konmans ganny enplimante depi konmansman sa lannen. Aprezan, bann minister pou annan en dele letan 10 zour travay pour soumet zot bann dokiman avek Finans pour bann pti proze ek tranzaksyon komersyal. Apre sa, Finans i a pran 3 zour ou mwens pour fer peyman. E pour bann gro proze, zot bezwen soumet zot bann dokiman dan en lespas letan 15 zour travay, e Finans li, i ava pran 7 zour pour travay lo la. Kontroler Zeneral kot Divizyon Kontrol ek Planifikasyon Finansyel, Msye Damien Thesee, i dir ki si bann minister pa respekte sa limit letan, zot pou ganny penalize. Penalti i pou 0.05 poursan valer sa invoice par zour. Me selman lentere pou only konmanse apre 30 zour. I pa pou konmanse apre 10 zour oubyen 15 zour. I sa 30 zour ki son penalti pou pran lefe. E sa i pou ganny bear par sa minister konsernen, i pou arete zour sa payment voucher ganny submit kot Trezor. Me selman, si tou keksoz i an ord, ki sa minister lafot, li pou bezwen bear sa lentere. Me selman si i ti pe contest sa invoice oubyen sa proze ki tou keksoz pa ti an ord, ki ti pe pran letan pour verifye proze oubyen verifye invoice, zot pou bezwen agree lo sa, lo ki zour i konmanse. Msye Thesee i dir ki dan bann lenstans kot bann departman gouvernman pe aste lekipman aletranze, prosedir peyman i diferan, akoz i depan lo diferan fakter. Pou tou depan lo son, si in fini manufacture, si i fini on the shelf, i depan son shipping. So, i pou tou depan lo sa konpannyen deor, kantite letan i pou pran pour li kapab ship sa goods oubyen even air freight li dan pei. Me son payment mechanism i preske parey. Bokou fwa, bann peyman overseas, swa sa supplier pou demann peyman davans, oubyen pou demann ou part payment pour garanti son peyman alafen di zour ler i deliver the goods. I menm prensip. Msye Thesee i dir ki i enportan ki bann minister i met sa bann lenformasyon dan kontra. Pour ki kontrakter i aware kantite letan i pou pran pour zot ganny peye ler zot submit oubyen zot fini zot proze. Sa i ava anpese ki, par egzanp, ler en kontrakter, dek i fini proze, i submit en invoice, i pe ekspekte sa peyman lannmen. Sa i pa pou posib. Ou pa pou kapab pey li lannmen parski sa minister i bezwen verifye ki sa proze in ganny fer korekteman. So, sa bann dele letan i enportan pour nou asire ki internally process ki gouvernman i annan pour li fer, i ganny fer korekteman. E prezan i ava avoid sa bann takwiwiz ki vini avek mon'n soumet mon invoice, mon pankor ganny peye. Dokiman ki pa konplet osi, i enn bann lakoz retar dan peyman, e Departman Finans pe demann bann lezot departman konsernen dan gouvernman pour pran zot responsabilite. An se moman, Departman Finans i dir ki napa aryeraz avek zot e ki tou peyman pour 2017 in fini fer. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel an Kreol.